ine ndilibe, Mulungu anapeleka mphatsoyo kwaliyese abale. Ntchito zathu zosiyana, palibe yanganene ine ndilibe, Mulungu anapeleka ntchitoyo kwaliyese abale. Maitanidwe ngosiyana, palibe yanganene ine ndilibe, ena uzakala wakumoto, ena ufumu wa muyaya. Ndaliso watu ngosiyana, palibe yanganene ine ndilibe, Mulungu anapeleka ndaliso kwaliyese abale. Mwina mwaife nkuteka mioyo yatu inaipa monga nkaini, amene anapa mbale wake Abelo chifukwa cha ndaliso wake wabwino. Alipo ena akumalimbana ndi ndaliso wa Yawe, pena pake sitizi wati machita kuiputa dala temberero. Chipunziso Kaini ndi Abelo amene anali ndi mphatso zawo, koma kunankomela mwini wakeyo anayenereza mphatso ya Abelo. Iwe mbale wanga peleka mphatso yoyenerera, Mulungu azayamika nazayenereza mphatso yako. Mphatso zathu zosiyana, palibe yanganene ine ndilibe, Mulungu anapeleka mphatsoyo kwaliyese abale. Ntchito zathu zosiyana, palibe yanganene ine ndilibe, Mulungu anapeleka ntchitoyo kwaliyese abale. Maitanidwe ngosiyana, palibe yanganene ine ndilibe, ena usakala wakumoto, ena ufumu wa muyaya. Ndaliso watu ngosiyana, palibe yanganene ine ndilibe, Mulungu anapeleka ndaliso kwaliyese abale. Chisomo ndicho mwechi wapeleka ndi Mulungu, ndipo chisomo chochoka kwa Mulungu chimakala cha muyaya. Zinali za chisoni anangulisa mbale wawo Yosefe, munthu wosalakwa mumanja mwa adani. Ya Khristu ambiri usafunilana zabwino, usapelekele umboni amvekele aziwona ndani. Tiyeni tiphunzire za chikondi monga malembo anenela, mukawerenga Roma 12 vesi yake ya 9. Mphatso zathu zathu zosiyana, palibe yanganene ine ndilibe, Mulungu anapeleka mphatsoyo mphatsoyo kwaliyese abale. Ntchito zathu zathu zosiyana, zosiyana, palibe yanganene ine ndilibe, Mulungu anapeleka ntchitoyo kwaliyese abale. Maitanidwe ngosiyana, palibe yanganene ine ndilibe, ena usakala wakumoto, ena ufumu wa muyaya. Ndaliso watu ngosiyana, palibe yanganene ine ndilibe, Mulungu anapeleka ndaliso